Ӕрвылбоны бӕрӕггӕнӕнтӕ коронавирусӕй рынчынты тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны сыл бафтыд 85 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц сси 10 262. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1321 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 648, ковидимӕ 22-йӕ. Реанимацийы ӕххуыс хъӕуы 51 адӕймаджы, аппаратты фӕрцы улӕфынц 31-ӕй. Республикӕйы клиникон рынчындоны та ныртӕккӕ ис 609 адӕймаджы, коронавирус рабӕрӕг 140-мӕ. Реанимацийы хайады ис 58 рынчыны. Аппараты фӕрцы улӕфынц 31-ӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 29 сывӕллон ӕмӕ 17 та сты хистӕр кары. Ковид дзы рабӕрӕг 19 сабимӕ ӕмӕ 14 хистӕрмӕ.